Kalungi akuetu, etali nda sanjuka calua, momo manjetu Mimi kuenda manjetu Laura va tu longisa oku vangula umbundu kocipama ya TV Zimbu. Tu yeveleli. Ndeyo kukupa yapo twenda kombaka. Ah, kombaka michenjo. Kwendela nye? Ah ah, kulo kuvala kwayukene ni olombitete. Kulo. Mm. Okupitila kulo chandivala male. Mm -mm. Kwenda. Ah ah, nawa yetu andika ndeleko. Ndikakwela. Ah, Ukalinga ndo wandele kwale kombaka ndawa yetu. Aha. Wakalekisila chipala? Wakwelale? Wakwelale? Amenda kwelo vya sabali. Ulume wa. Sabali tu wandele kwale mwe kombaka? Wandele ale vyateko bali wandele konganda wapitila wapita. Wachipanduila pwe. Ah ah. Wachipanduila. Akasichiwa. Uyange manjange. Sapandula A saudade, a saudade. Omola ukasichiwa. Ah, omola kusichiwa. Mhm. Ukasichiwa feria ne. Ah, ukasikolo fera ukuluka bwangu. Ah, Ukasikola.